Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ December ha pa 23 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 11, yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ, awˬ e Maˍriˆ geh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui boˆ sheˬ leh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yawˇ hui yuˬ laˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, shi, lawˇ baˬ leh muˇ raˬ, laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma piˇ tuˬ le? Christmas awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ shawˍ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law ve htaꞈ chaw maˇ chaweh awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a te piˇ tuˬ naˍ tehꞈ dawˇ nyi ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, tcuhˉ tcuhˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Shu maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ca piˇ-a ve lehˬ, shu geh lo awˬ leuˉ ca teh ve hk'e le hpehꞈ leh, nawˬ maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve kaꞈ, nawˬ geh lo awˬ leuˉ ca hpehꞈ-a ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh, yawˇ hui yuˬ laˬ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˇ piˇ taˍ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2:11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon daꞈ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh hk'a gaˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve, jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, paw hkuˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, k'awꞈ te tu la tuˬ ve awˬ lawn hk'a gaˬ ve shaˉ hkiˆ, yawˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve, Sunday school henˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi ceˇ k'oˆ ma, ngaˬ e-oˬ, aˬ htoꞈ ma g'a piˇ tuˬ le, nawˬ dawˇ nyi-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ lehˬ, g'a tuˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, cawˬ la ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ yanˇ chi hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ piˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ, piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo te piˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui piˇ g'a tuˬ loˍ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma piˇ tuˬ le k'oˆ ve chi htaꞈ nawˬ dawˇ nyi chehˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ to nyi ma co ha, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ g'a chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 12:1 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, nawˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ hk'e le cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ, Maˍriˆ, yawˇ shehˍ hpaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi g'a piˇ haˉ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ. Yoˇsehꞈ yuˬ law k'o kaꞈ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ ve sheˍ liꞈ g'a piˇ haˉ taˍ ve. Maˍriˆ yawˇ kaꞈ yawˇ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ g'a ve, yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a piˇ haˉ taˍ ve. Yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ehˉ yuˬ leh ca piˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ yuˬ laˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh piˇ ve. K'o yaꞈ nyi awˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ piˇ tuˬ ve a shaꞈ teˇ maˬ chi awˬ, ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ htaꞈ yuˬ-e laˇ-oˆ k'oˆ leh, chiˇ aꞈ piˇ g'a ve nyi ma teˇ maˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a piˇ tuˬ le tehꞈ k'o, ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve, ngaˬ hui ve hteˇ cawˇ hk'eu hawˬ ve leh ngaˬ hui na yuˬ puiˉ ve htaꞈ g'a piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve leh hteˇ cawˇ hk'eu hawˬ ve leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, nyi ma nehˬ lehˬ ve hk'aw na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi yawˇ bon maˍ paˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ maˍ ve neˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve aꞈ kehˉ, bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a lehˬ na yuˬ leh, bon hkawˇ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh g'a caˉ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve chi hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ le teˇ k'o k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn chi hk'e cawˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka nehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ka nehˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ taˇ piˇ leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ tanˇ piˇ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ piˇ-oˬ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ a na leh, peuˬ k'o kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ k'awꞈ tuˉ tanˇ htaˇ hk'a gaˬ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, mawˇ jeˬ kaꞈ piˇ-oˬ, awˬ to kaꞈ tuˉ tanˇ-oˬ, hk'e kaꞈ haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, a hk'e le yoˬ. Bon lo k'oˍ dawˆ ve awˬ hkawˇ leh shehˍ hehˉ ve hkawˇ hk'e ceh k'ai ve, bon te aˉ k'o mehˇ ve, shehˉ te aˉ laˇ k'o mehˇ ve, hkehˉ te aˉ laˇ k'o mehˇ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Chi pa taw a htoꞈ ma cawˬ tuˬ loˍ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, naˆ bawˆ a k'o awˬ shiˍ tawˆ e ve hk'e le, g'oꞈ tehꞈ hkawˇ hk'e ceh maˇ heˆ-oˬ naˉ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon hk'a dehꞈ hpehꞈ g'a ve pa taw, a htoꞈ ma g'a piˇ tuˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve leh chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ nyi ma nehˬ leh ve hk'aw na yuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi, chi hk'awꞈ ve Christmas laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˉ ma teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ awˬ meuˍ htaˇ awˬ caˍ laˇ ve, iˉ kaˆ shiˉ htaˇ taw laˇ ve, chehˇ a htaˇ nyi laˇ ve, k'aˇ maˇ cawˬ htaˇ feuˉ laˇ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ ca nyi la ve, hkehˉ chaw hpehꞈ htaˇ haꞈ yuˬ laˇ ve k'oˆ ve chi ve a, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ te piˇ ve lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ Maꞈhtehˍ 25:40 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve ka naˉ ve 15, 11 awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ haˍ ve g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 19, 17 awˬ hk'aw lo haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ nawˬ ga piˇ te piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha chiˇ piˇ a ve hk'e hpehꞈ taw G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ 11 maˬ ka naˉ 1 maˬ hk'aw lo shu htaꞈ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e k'o shu nawˬ hui htaꞈ k'oꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve pa taw, maˇ loˍ ve chaw htaꞈ taˇ piˇ k'oˆ ve, loˍ ve chaw htaꞈ piˇ. Maˇ loˍ ve chaw geh chi ma ma taˇ ca piˇ keu a taˍ. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve loˍ ve hk'e hk'a leh ga piˇ tuˬ ve chi, a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, chi hk'awꞈ ve Christmas laꞈ shawˍ chi loˍ ve chaw geh gaˬ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon loˍ jaˇ leh ngaˬ hui awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui k'awꞈ piˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, daꞈ kehˬ ve hteˇ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, nyi ma nehˬ leh ve hk'aw G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve haꞈ pehnˇ ve leh hteˇ cawˇ hk'eu hawˬ ve cawˬ tuˬ loˍ ve hk'e le, chaw yaˇ chawˇ chawˇ kaꞈ ha k'aˉ daꞈ leh loˍ ve htaꞈ hk'a leh ga piˇ te piˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ ma cawˬ ve le, hk'aˬ ma paw sha ve le, cawˬ jaˇ ve, ca g'a puiˉ jaˇ ve, cawˬ jaˇ ve, paw sha jaˇ ve k'oˆ ve chi, co ha awˬ g'aˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, paw sha jaˇ ve chaw k'oˆ ve chi, hk'a biˇ cawˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ aw. Hk'aˬ ma cawˬ k'aw chi ma shu hk'aˬ hk'e loˍ kaꞈ chi hk'e te piˇ g'a ve chi htaꞈ paw sha jaˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Paw sha jaˇ ve k'oˆ ve, nawˬ hk'a biˇ htiˆ teh leh nawˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, hk'aˬ ve hk'aˬ ve hk'aˬ awˬ juˇ peuˬ kaꞈ nawˬ ve tiˉ hpehꞈ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ paw sha ve maˇ k'oˆ. Shu aˬ htoꞈ ma loˍ le, shu aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, hk'a loˍ ve hk'a hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te piˇ g'a ve htaꞈ paw sha jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha paw sha jaˇ, hk'a peu-eˬ piˇ laˇ g'a ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw leh kaꞈ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma piˇ tuˬ le tehꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ ve aꞈ kehˉ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ leh loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shu htaꞈ piˇ kaꞈ oˇ hk'e te piˇ ve hk'e, G'uiˬsha piˇ ve k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ te te leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ leh meuˇ hk'aw lo gaˬ la paˇ neˇ peuˬ. Co zuhˬ ha zuhˬ ve a shaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, chehˇ ha cawˬ sha ve piˇ laˇ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuꞈ hkanˍ tuˬ awˬ hk'aw lo ponˬ la taˍ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ ma zuhꞈ leh mvuhˇ htiˇ la peuˬ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a piˇ tuˬ le k'oˆ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve hk'e chaw haˉ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, shu loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te piˇ g'a htaˇ hehꞈ awˬ tehˬ awˬ na piˇ ve hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ bon cawˬ ve hk'aw lo piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'a gaˇ ve heuˆ gaˇ ve aꞈ kehˉ loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ g'a ve laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Nyi ma teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, chi hk'awꞈ ve Christmas pawehˇ awˬ pon ngaˬ hui g'a gu g'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ veuꞈ deh leh loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon gu taˍ hehˉ taˍ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Maˇ maw maw shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi ngaˬ hui gaˬ la tuˬ ve Christmas ve awˬ nyi awˬ pon g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ cawˬ leh hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ, nawˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, neˇhaiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha neˇhaiˬ laꞈ sheh hk'aw lo maˇ chiˇ aꞈ leh, awˬ to nyi ma co a hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ g'a leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.